manuia la sunga le whawhiangainga nanai ia whapepoi le whaletua la rene a Florence tai au manuia i la sunga le whawhiangainga sai la vela sunga fa fenga ngana nai sai ma futsa mai Papsai leli leula malmalos papsai foi leli lan fa malulonga sai ma futsa mai la sunga fa ferenga nanai
Amen. Ia le mana e whaamabau lama. Amen.
Wha mai. Sai faccia si mai. Sai fare moa si o faccia si mai. Sai lama. Sai le linee a Feau. Fare moa si o fena e faccia si mai ai. Mafuta mai. Sai le usole ya kika mafuta mai. Sai foi ya fale moa si o faccia si mai. Okay. Opa, oh. Dia ngai faccia si mai nga si o Satauro wa. Kamol mole, fale moa si o. It's a silafia. Si mai. Dia sama.
Nè xin ngay kì lo mày dạ quá. Roma Feau Ewa sakaunga nga ostako sabali ile tuto tasi failoai kenge kuai makama tuai o lo moenga se o que e pespesenga faleanga e manui aile le loto nei tai au ia ta pena i foi le upo le tua amene tai fata si mai fa moa Masio yo ile tuyai sa mai nei tai au ya pasta nanai sa mai ya siva mai na moa mai e fai lo ai lo fia ile ali nei tai au Feau sista kika siva mai lo a força tirar
tina. Ia le li. Taia fale moa mafuta mai.
mafuta mai le bangu saya umalana. Ya, partai leli ni saya au amele ya tonu lewa. Wa family ina foi lo loto ni saya au. Pesenga fali nganga foi po vivi inga lutato watua amele. Ya, sai lama mafuta mai, sai fonga mai. Ya, sai tonu ya. O pesenga foi fali nganga I fa pena na sa pena I foi lo loto I leli I amele. Ya wa foi le falungolongo I lona finangalo nei tai au. Ya pula foi se fetalai mai o tamamo I tatou nei so Feau amele. A nei tai au ya au foi on tatou amata I talo I ya lava tamala o fio ya lo so pa ia man mamalu tama. Pa tai tama nei so Feau fa popo ya so matou wola. Salo tamai la o fio le mana o la fa unga ina ye lunga ya ta o la o na na yo fa leo ina ma fa so lo fina ngalo o ye tamale manuia male lo fa mai la o fio tama fa u fa lo ngolo la fa na ne tayao tu mau la vai la o fio tamalo vi inga o na Yesu amen amen. Ia vi ia tamari ia leli. Ia nei tai au ia au foi ono fata lo fatu foi le pa ia male mamalo so tato watunu pele o Samoa amene. Ia fata lo fatu foi ile au fai ngalu nga pa ia ole au fai ngalu nga mamalu ole au fai ngalu nga tutofi le atua. Fata lo fai la ingo fatu tua le tino keriso. Ia fata lo fatu foi ilunga o penga tafai langi. Ia la leo faleanganga o lo lato faso ina le finangalo le tua ile aso ma le aso. Ia fatalo fatu I bo ma panga pele la vale por kalame o lo fa pena na mai mo ma le tai au. Fatalo fatu foi le sunga le fasenga ia mai preta. Malona fale tua ia Sara ma le no falo ma le kalesia I manrewa. Ia o le vi inga I foi le tua amene. Nei la tai au te fatalo fatua ia te uto umalava I le suafa mamalu o le suafa manu malolo tato wali o Yesu Keriso amene. Ia e foi ona o fala biloa le nei foi por kalame o le tato por kalame o lo fa pena foi ona ilalo le ala leo fale nganga o le Global Kingdom TV I New Zealand amene. Ia o le fatonu foi nei ala leo ia o le sunga ia mai preta amene. Ia whaftai e fole loto I le ali amene. Ona ua maua foi seva noa I lunga o le nei foi ala leo fale nganga. Ia ua le fasua ino le finangalo le atua amene. A nei tai au ia e au foi ona tatou o atu foi le upo le atua. Ia pole a foi se upua au mai foi nei tai au. Ua finangalo foi tamae taita ina I tatou ma whama walunga ilo na vi inga. Ia au foi ai tatou. Ia ona tatou whalungolongo tutoa. I le whetalai mai o le atua nei tai au. O le tusi moi tatou nei tai au. Maua mai le tusi aroma. Roma Olo na mata upu e tolu. Olo na fai upu lua sifufase ia o lua ono. O le tusi ala apostolo o Paulo le ekalesia I Roma. O le whaulu talaina o le mata upu ua nofosala tangata uma na o e whatuatua e taua miotonuina I latou. Ua nofosala tangata uma na o e whatuatua e taua miotonuina I latou. Amene.
Fai upo lua sufasa ya lua ono o te faitawina. Ua tawami o tonu ina fua I lona alofa tunoa I le tongiola ya Keriso Yesu. O le watu ina mai I luma e le atua o le taulanga mo anga sala I lona toto e maua I le fatua tua. Ina ia faali tino maina na ami o tonu I le leta uia o anga sala wa mamae I le whapale o le atua. Ina ia faali tino mai foi la na ami o tonu I ona ponei. Ina ia ilo ai o ia o le ami o tonu ma wata wa ami o tonu e ina. Wata wa ami o tonu ina e ia le ua fatua tua ia Yesu. Mele le Roma I tolu, le Roma I lima, fai upe sutasi. Ai le ngata I le a ua tātou mita fo I le atua. Ona lo tātou wali o Yesu, o Yesu Keriso, o ia ua tātou maua mai ai nei le lenga. Ai le ngata I lea a ua tātou mita fo I le atua. Ona o lo tātou wali o Yesu Keriso, o ia ua tātou maua mai ai nei le lenga. Amene. E feso I lua fai upo e valu. A wao le alo fatu noa ua whaola inai o tou I le fatu atua. E le mai ate o tou fo I lea, a o le mea ua fua ina mai e le atua. Amene. E perue e whawhai upa sifulu ono. O le malolonga I maua le fatu atua. O le mea lea ia tātou whaala talata atuai, ma le loto tele I le no whaali o le alofa tunoa, ina ia alofa ina aio I tātou, ia maua I foi le alofa tunoa e fisoso animai I ona aso I tatawai. Ua tauami o tonu ina fua I lona alofa tunoa I le tongiola ya Keriso Yesu. Amene. Ua tauami o tonu ina I tātou I le fatua tua ya Yesu Keriso. Amene pei po iona o le tele o whaasoa lava o te whaasoa pea I le alofa o le atua. Amene. Lona alofa tunoa e ala I lona alopele o Yesu Keriso. Amene. Pe ona whai maile le tuspa ia nei tae au I le Efeso o le tala le apostolo Paulo le ekalesia I Efeso. A wā o le alofa tunoa ua whaola inai o tou I le whātua tua. E le mai ate o tou fo I lea a o le mea ua foa ina mai e le atua. Amene. A wā a whai tātou te whātua tua lo tātou ali o Yesu Keriso. Ona tātou maua lea o le mea foa I foa ina mai e le atua o le ola e whaamavau. Amene. Mea lai tā ua ai le tātou whātua tua lo tātou ali o Yesu Keriso. O le mea whaina e tā ua I le talia o le whaalatanga. A wawhai maile le apostolo o Paulo I o I le ekalesia I Efeso. A wau le alofa tunoa ua whaola inai o tou. E le mai ate o tou. A e mai ina ua o tou whaatuatua I le alo pele o Yesu Keriso. I le alo pele o le atua. Amene. Pei foi launa ona au mai ai tātou le vai taule nei. Lea tātou te I le lalo langi pea. Amene. Lea fo tātou soe ala wha I mai neia so fōu. I le alofa ma le anga le lei o le atua. A whaila o lai mai moa mai po la e te whafonga mai nei tai au le upua le atua. Amene. E ta tau fo I lai ai tātou. Ona tātou
whātua i lo tātou wali o Yesu Keriso. Amene. E tātou te maua i le manuia o le atua. Tātou te maua i le alofa tūnoa o le atua. Pea whai tātou te whātua ma tātou talia le whaolatanga. Amene. Ia tātou talia Yesu Keriso i whai malii ma whaola i o tātou wanganga. Amene. O na tātou maua lea o le ola e whamavau. O le mea fua i fuaina mai e le atua e ala i lona alopele o Yesu Keriso. Amene. Mama yo le mea lea, ia tātou whaalatalata atuai ma le loto tele le no whaali'i o le alofa tūnoa ina ia alofa ina aio i tātou ia maua i fo i le alofa tūnoa e fsoso ani mai o na aso i tatawai. Mama ia tātou whaalatalata atu i le male loto tele i le no whaali'i o le alofa tūnoa. O le vai tauni nei, e te tau ona tātou whaalatalata i le atua. Ka mai le apostolo Paulo o le profeta o Isaia, amene. Ka mai ia tātou whaalatalata atu i le atua, ona whaalatalata mai le o ia. Ka mai ia tātou sa ili atu ia te ia, manu o tātou maua o ia, peila na whai mai le fionga pa ia le atua le netai au. Ka mai ia tātou whaalatalata atu, i le nofo ali'i o le alofa. O ai le nofo ali'i o le alofa, o Yesu Keriso, e auna tātou whaalatalata atu i le atua, e ala i lona alopele o Yesu Keriso, e ala i lo whātua tua. Amen. A wai ta wami o tonuina i tātou i le whātua tua, i lo tātou ali'i o Yesu Keriso. Awa ele se tātou wa mi o tonu, ai wata wa mi o tonu wina i tātou i le whātua tua. Wa whamailea whionga pa ia le atua, a le aise whātua tua, i le mawhai una fia mai le atua. Awa ia mauti noa le lei e le tangata o lo sa ili le atua, e te tau ona mauti noa, o lo soifua le atua e whavavau. Ia e tāpua i atu i le atua i lo wanganga atua ma lo loto atua, awai matua sa ili mai o ia ye whātuatua atu ia te ia i le anganga ma le whamaoni. Amene. O le mea le awa ia i tātou, o na tātou whaalatalata atu i le atua, i le nofoa li'i o le alofa. Amene. O a whaingatā, o a mawhatianga, o a whaafitauli, o a mea tutupu i to tonu o lo a inga i lau whanau, o tua oi, o le neila lo langi o tātou iai, o to tonu o nuu, o to tonu e kālesia, o a mea o whaale tonu, o le tali o le atua. E le aise si tali e mawhai o na fo ia ai o tātou whaafitauli, wana o le atua, e mawhai o na fisosoani ia i tātou, i o tātou whawhitauli e ala le mana o lona anganga pa ia. Amene. E feso mua whai upo e fitu. O ia fo i wa tātou maua le tongi ola i lona toto o le whamangalo ina o angasala e tusa male o loa o whaulai o lona lofa tūnoa. E tusa male o loa whaulai o lona lofa tūnoa. O ia foi wa tātou maua i le tongi ola. Amene. Mana tua. Na whai e Yesu Keriso le tongi ola ma le taulanga ato toa i le mana o lona toto i nunga o lona Satauro i nunga o Kalavaria. Amene. Wa whamamama whamangalo ina i tātou le mana o le toto lo tātou wali o Yesu Keriso. O mea na e tā ua i le tatai o le tātou whātuatua i lo tātou wali o Yesu Keriso ma ia tātou tutu mau le whaolatanga. A whai o e mai moa mai le tae au le nei e le italia le whaolatanga. Talia Yesu Keriso e whai maari i ma whaola. I lo wanganga. Amene.
ona e maua le o manuia o le atua. Ona whailoa le atua ia te oe mea e tele iloa. Whamai o mea le iwa aia e mata o mea whaanonga i talinga i whapena na whailoa uma le atua. Pe a whai e talia le whaalatanga. Langa o le finangana o ngā o tamaa. Ia tātou talia le whaalatanga, tātou talia Yesu Keriso. E whai maali i ma whaola i o tātou wanganga. E whapenana li lingi mai ai e tamaa whaamanianga i lunga i ai tātou. Ina ua tātou talia Yesu Keriso. E whai maali i ma whaola i o tātou anganga. E le aise se o tātou awala i le langi ma le ola e whaamavau peo na o whaasoa atua i pea ma o lui atu pea le whaola tanga. E le aise se o tātou awala i le langi. O Yesu Keriso lo tātou awala i le langi ma le ola e whaamavau. Amene, a whai tau o i le whionga pa ia tamaa le evangelia a Ioane, sifuru whawhai upo e ono, whai mai Yesu o a unei o le ala upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi tamaa pe a le ui atu ia te ia, o Yesu Keriso o le whai totoa i le ola ma le langi e whaavavau. Mea na le lu ia tuai le ia tātou le vai tauri nei. Ia tātou talia le whaalatanga. Tātou talia Yesu Keriso i whai maali i ma whaola i o tātou wanganga. O na tātou maua leo manuia o le atua. Amene. Ele ese si taimi e te toe whatamala ai pe se e toe whataritari po le ale taimi e. A whai wa e whafonga man tai au le upu a le atua. Ia, talia le whaaratanga. Wa tātou te le o iloa le si 5 minute o tātou o langa. Ai o le talia le whaaratanga. O le mea tā ua le nā ma le finangalo na o tamaya ia i tātou lana whanau. A o tātou maua la le ola ma le malosi a o tātou iai le lalolangi nei. Tātou talia Yesu Keriso i whai maari i ma whaola i o tātou wanganga. Ona o peo na o whai atu o le tātou au wala i le langi o Yesu Keriso. Amene. O le tātou pasona ni tai au. O te whamalosi atu pea ma o whasoa pea. I le tātou wola au nanga i le atua i aso taitasi. Ia ma tātou mana tunatu i le alofa o le atua e lea noa mo i tātou. Le fo o tātou toi ala whai mai lea sofo. O se mea lo fasili na ia i tātou o le finangalo ngā o tamā o whapenao na alofa mai ia i tātou nei aso. So e whātou lai mai tātou nei aso fō. I le alofa ma le angalelei o le atua. Amene. Ia tata i lava lo tātou whātou tua mai ia tātou tutu mau le whaamatanga. A whaio e mai moa mai nei tai au e whafonga le upo le atua. E te le talia le whaalatanga. Sau e talia le whaalatanga. Talia Yesu Keriso. E whai maali i ma whaola i o tātou wanganga. O na paule o le tātou awala. E ma whai e tātou na tātou maua manuia o le atua. Amen. E wā o Yesu Keriso lo iai le ola. O iai le oli o Yesu Keriso e mai le whaamalolonga. O amea uma tātou te mana nao ai. E whapenao na a wina mai e le atua iai tātou e ala ilo nāno pele o Yesu Keriso. Amen.
A tātou ta ape atu fo nei aso Feau. Te angai ma fiute o whaiva. Te au mga nuenga o nei aso. Ia o whapena fo i ona. Tātou muina fo i tātou. I le upu a le atua. Amene. Ia manatua ma ia tātou. Ia tautua nā fo i mai tātou. Ia le ainga o le whātuatua le tino keriso. O e foi mai moa mai le tai au ia tato wo ma le tua tato sava vali ma le tua tato wo ma ia tato fa ma sani ma le tua ia mani seleina le yaso ia lo fa ma le anga le le tua ia tata yasu le sunga ile fa pia ngainga ia nanai Mari panitua ya Florence, mafuta maneta yao. Fafta ya tupo ile uso lalile ya kika na fatasi mai. Ia fafta ya tupo i sionis au leleile au fale moasio, mafuta mai manono, fafta mafuta mai fale moa. Famania le tua ile ainga. Ia. Ai o te lei whama vai foi ma por kalame le chaiao. Ia o te whaftai atu sunga I whawhiangainga mo lātou whalitua. O foi o te akono mo lātou whalitua. Ia o to foi ma tuangani pele le alii. Ia o ano foi ma whanau. Whaftai foi le tapua inga maro si. Asio tātou atunu pele o Samoa. Ia, le ngata fo I lea, ia o le tapua inga fo ia Amerika Samonei, le afionga I le kovana, ma le lukena kovana mo la whaletua. Ia, ma le paia le whainga malo Amerika Samonei. Whaftai fo I le tapua inga e na mai moa, ma whafonga ma le tai au. Ia, o maualunga le vi inga o le atua o no loto whatasi ma le tai au. O le talo le fola. Ia whamani ia tele le atua ia te oto umalama I le suafa mamano le tātou ri o Iesu Keriso. Manu te leina le iaso le alofa ma le angalelei o le atua soifua. Alofa atu pale moa, alofa atu kika, alofa atu po I lausunga le whawhiangainga nanai ma le whalatua ia Florence. Tai mafuta mai soifua.